Hwnkha khe chwng phai tongo tini khoroksa borokni nok naina hinwi, bini nok hao khurjak pho, hwnkha khe atwi hinwi chwng khwnamo, hwnkhe belai khe naina muchungkha, aboni bagwi norokno phunuknai chwng phai tongo bini a nogo. Lama chalo motamuti emni hachalno chini para bai. Hwnkha hwnkhe bui jotono nailaikha bini nokno, hwnkhe uanajak laikha, hwnkhe ang khe nukya kho, ang khnakha, hwnkha hwnkhe belai khe naina muchungkha ang bo. Aboni bagwi ang ma phaikha tini nainani hinwi. Norokno phunuknai, norokbo nai tongdi, norokbo nai manai bini nokno bomo hai hakoro tangjak, mane tamoni sanai, kisa harep no bini tongma jaga, hwnkha hwnkhe norokno phunuknai. Bo bwtwi khe nok khurui tangkha bo saichung. Puila no hoite last no phunuknai. O, hwnkhe iko nukha chwng bini nok. Bini nok nai tongdi tei phunuknai. Mokhai dogolam. Hai khe bini hapmani lama hinmano. Tei ukuluk rogo thangwi phunuknai. Noba janla rok khaira. Ano mwtai yang kata janla kwrwi ja. Hwnkhe doglam rok tei khaliya. Doglam khaina. Nukhung rok tei onyo rwna tong sana. Khali rwna hin tong. Khali. Tin rwnai na mwtai khe ni rwnai. Tin rwnai, bari na kha til pang na. Bini bwlai mar wngkha sa. Bini nok bo bini nok. Boron tong. Naidi bini nok. Bini nok phunuk nai mano. Phatar bo olo phunuk nai. Phatar ni phunuk nai norok. Bini nok joto tongo. Current, hwnkhe tai nini inverter tongo bini. Hwnkhe box tong, box iko. Box tongo bini akai. Iko nani bini manwi tongphai bini. Bini mo kutha tisajak ya, bini mo khurpor no hani atki design khe narwkjak. Tamo nai tongdi do, nok joto phunuknai.